Komið sæl og verið velkomin í þessa heimsendingu frá Sinfoníuhljómsveit Íslands. Í dag það afmælisbarn ársins, hinn 250 ára gamli en síungi Ludvík van Beethoven sem í aðalhlutverki. Og tónlist hans send heim í flutningi tveggja hljóðfæraleikara úr Sinfoníuhljómsveit Íslands en þau eru Stefán Jón Bernhardsson, hornleikari og Anna Guðný Guðmundsdóttir, píanóleikari. Þess má reyndar geta að flettarinn, sá sem flettir nótum píanóleikarins í dag, engin annar en Sigurður Yngvi Snorrason sem starfaði sem klarinettuleikari við hljómsveitina í áratugi og þess má líka geta að hann og píanóleikarin eru hjón, þannig að það alveg óþörfi að hringja í almannavarnir, þótt að séu ekki tveir metrar á milli þeirra. Verkið sem þau leika Sónata Beethovens fyrir horn og píanó, samin árið 1800 fyrir mann sem var alveg ótrúlegur virtuós og horn og spilaði hluti á horn á þessum tíma sem aldrei höfðu heyrst áður, náði tónum úr hljóðfærinu sem þóttu bara ómögulegir. Beethoven var sjálfur ungur og hress á þessum tíma, svo hress reyndar að sagan segir að hann hafi bara klárað að skrifa út hornpartinn að þessari sónötu kvöldið fyrir tónleikana þar sem átti að frumflytja hana. Hann spilaði sjálfur á píanó með hornleikaranum og sagan segir líka að hann hafi ekkit haft fyrir því að skrifa þann part niður. Hann hafi bara spunnið hann á staðnum. En þetta gekk nú samt svo vel hjá þeim að áhorfendur gjörsamlega trylltust og þeir neytust til að spila alla sónötuna aftur í lok tónleikana frá upphafi til enda. Við skulum heyra Sónötu fyrir horn og píanó, opus 17 eftir Beethoven. Thank you.
Thank you.
Thank you.